Ulian kena kletikan api, gerombong tongos nunjel genténg ané gelahanga tekén Ida Bagus Antara, warga Banjar Pejaten, Désa Pejaten, Tabanan, kebakaran dugas Selasa 19 April sawatara jam 9 peteng. Diapin sing ada korban jiwa, cuma kerugiané nganti 30 juta. Kepala Satuan Polisi Pamong Praja Tabanan, I Gedé Sukanada, Rabu 20 April ngorahang, apiné énggal gedé ulian bangunané manggo aji tiing ajak kayu. Kepala Bidang Pemadaman Kebakaran di Satpol PP Tabanan, I Wayan Suakta nyelasang, pemadaman api perlu waktu nganti 2 jam uling kejadiané kelaporang. Tim Bali Express ngelaporang.